Hello, sopi le nao nabonchauvin navelin nikho pha. Tuni kho jong hin video chomcha ana ve kit na hitin. Tuni kho a hi, halanga, haloipa toh hon song kakhet kit hon ding hin. Cha song um sese hi, kakhet cha hon ding. Tulai a hiti la chu song jong hi, imacha ana kigel lou hin tua hi song hi athupi lheh jeng tan. Sana abong jeng tan na song hi. Sana ba ai tan. Sana tabong bong hitai e. Song man tam ahi mong mong tan. Tila chu song hi kigel thupi lou tua e, song nei nei chu. Song themkhat na nei ahi jongle, na inchen pei jeng ding hin. Song farm bol bol chu tua e hou pei ding hi jeng in. Crorepati na bah nom ahile, song na kitu pan thei hitai e. Behseh jinga tui. Chulai sunga hi kei fridge ahi chu. Freezer. Ka fridge ahi lai hi tui. Chu sunga hi ka koi a. Oi. Voseh jeng ahi lai a hi ka koi a hi. Voseh jeng. Tulai nisa sa behseh jeng a. Tui jong lum liu liu jeh a chu ahi lai tanki sunga tui a kikoi ahile. Voseh seh jeng. Ti ahi jeng e. Hinkho hi ti ahi jeng e. Theitui chu ga kidon a, kihung hut. Kihung hut hut e, nop dan dan chu. Langa ka loipa kithi bol lheh jeng, kei hi kum thim thim a hi. Ka kisel jeh a video kan bol ji hin. Tilou a hi ka loipa phun phun jeng e, camera na dom doh doh jeng e tia. Kei hin cha hi gu thim cha cha a video kan bol hin. Pathen in damna eipeh phot na hile chun toh thaset chu kinei deh pon hi a chu. Toh thei jouse tah chu kitong jeng e hin. Chulai vadunga hi tui anin jeh a hi. In langa pat na jalkin kan kipoh a tui ka kipoh u ne. In langa tui hah behseh na kisilna di chang umlou. Hia chu. Song kikhet le, nilhah le cha jalkin teni a tui ga kipoh ahile. Kisilna a jong man thei. Hichu ahi jeng in tui. Tui hah behseh jeng a. Khai khai hi ijat na jep doh ta. Load ijat hi ahitam. Tuni hi nang na kikineppi jeng ahitai. Tuni hi kei hi video boy a kapan ahitan. Cameraman, video man. Chulai hi kapu hon ahin. Nisa sat phat lai hi katou ji ahi. Here is our new brother Oya Chamba, hitting stone. No tension, no karikara, only just walking, walking. Singra sunga lut lut ta cha lut ding tong chu nung kham no. Gari dung mai tol. Keini he mo mun mun ni sa an ham. Ka kichol hon lou ka an le ka tou hon chu me. Sung chu first class hita chu, chu na dei lou le, laiya nu, vadung langa lum neo neo ho ke ing tau. Pia nega nui, nega nui siu, nega nui siu, nui siu nam. Anom best set je. Sinu mom lai ki siang hoi, nu mom chi kui bol ni sam choi. Ka khot jong hu ve tang, khot khu nu mom chu. Hiti khot um liu va hita che, pi ham na ga si. Ka song khat doh sese hi, apoh doh diu tai ka lung ase lheh jeng e. Si be ta, si be ta, langa ho khat di ti long. Ko he, si chiang yu mo, lo khat hing mai thei. Ka lung ase lheh jeng e, ka song khat no hi, khat nin nu parthin na in sah na nei de hin. Lungset um lheh jeng in, hoi ta, lungset ngailutna nei ta kikhen a hi, khen pu. Si khat nin in sah na. Ai lo le, latrine sah na, e tha na man di hin, ka lung hal lheh jeng. Ka song khat no ta hi, as. Ka mai lheh jeng, ka lungset thei lheh jeng e, khat nin e tha na nei ding. JCB in tua hi song sese hi. Khet nopna dinga hi JCB ka gui hon hi. Alen sese ka ladoh sah hon a. Kikheng sese jong hi ka podoh sah hon hi ta. Gu ju tan. Na kitong thei tapoi. Gu ju chu nui di ha, ka di ha, sit di ham, akihe thei pon. Gu ju chu na kitong thei tapon. Ahivang gu ju chu kipa um kit nen. Tui ha behseh tan, tui themkhat nahung nen jongle. Kipa di hi mai jeng in natoh chu tile chun. Dam pou le chun toh toh di hi jeng in thi tekah chu tui hah le boi in kisilna ding jong umlou, von sopna ding umlou, tasopna ding jong neilou hitai ka loipa. Ngai a chu gu ju chu kipapi di hi jeng in na kitong thei hi jongle. Che ka bu hon ahin. Gu ju ahile ka bu hon jong hi jun lha di hi. Lekha ho ko ka ti da hon ahi ti hi. Ka to hon hin. Gu hung ha ju ahile ka bu chung khu na hi jun lha di hin. Ai pil gu ju chu kipa di hi jeng in. Tui ha ya chu. Ina pen a jalkin kan kipu a tui ka kipu to gu hin kisilna dinga. In lang jong gu ha ju na ju hen lang tui themkhat pe na ning le pha di. Song khet jong nom thu ahi in. Ha yo si jong gap di jeng, tahsa gap di jeng. Si ka khet chai chai hon le. Body builder. As. International level hoi lang lang a ka chi hon e. So today is video is not another than video. Today is a bit little different because of Mister this Chamba. So today is English class. Only today is no mother tongue, father tongue. Only my tongue will speak. So today is English class, English subject. These all the stones are coming out from, I don't know, but we two are the stone killer. When he was born, his aim in life should be Indian Army, but exactly he was stone killer. He was coming a famous stone killer in our society. That is the problem. So, don't think seriously, because human being is human being. One day we should die and we will not. Not by heart. English also not by heart, so fail in all subject happening, guys. Go ju phat na hi na kitong thei poi, tuni hi hijat hin ka changa ka khet doh hin. Langa ho. Ka loipa hi ve ta vang. Nu neilou, pa neilou, cha ka noi chep bang jeng. Abu jong. As man hijat khet doh hi. Tuni a dinga video vetna chu hichan chu hitan tin. Seikhel bolkhel ahung um kha jongle, na kingaidam kit u hitin, avei jouse chunga kipa thu kiseiyin, aban kit teng le, video a, avel in kimuto kit tau te o. Bye bye.